uyibona kwiifowuni zakho. Uba umuntu kukho into enhle eyenzekileyo kuye, uzayibona kwi-status sakhe. Uzayibona kwi-status sakhe. Yenze loo nto kodwa wazi uba uKhayini ukujongile. Namhlanje kumele uba izinto uThixo asenzele zona sezifihle ngoba banamandla oKhayini. Banamandla oKhayini. uKhayini esibini into. uKhayini akanoyiki igazi. Yabona sithando, umthandazo wethu namhlanje uThixo hayi only apha eMthatha, eKapa, eGauteng neDurban. uThixo makanothu noKhayini kule industry yeteksi. Izinto ezingaloyiki igazi ngoba oKhayini abaloyiki igazi, abakhathele noba legazi abazalana nalo, abaloyiki igazi oKhayini. uThixo kuMzantsi Afrika wonke makanothule uKhayini kule industry. Uthi kuwo, uthi uKhayini, yabona igazi alikukhathelele noba uzakubone ukubonile lona. Uzaba likhule nothi andisubonwa igazi lubonile yaye liza kulandela igazi ngoba likubonile lona. uKhayini wambulala uAbheli bebobabili qha, wacinga uqinile, walibala akayazi igazi liyamlandela. uThixo onwabile wathi uThixo Khayini igazi liyakulandela. uThixo eMzantsi Afrika waninzi uKhayini kule industry yeteksi. uThixo makancothule uKhayini izinto ezingaloyiki igazi. uthe uKhayini, uKhayini wathi uThixo, Khayini igazi lomnina wakho. Mzantsi Afrika wonke umuntu okule industry lumkela igazi lomnina wakho. ivuKhayini ngesigezo, ivuKhayini ngesigezo xa ibuza uThixo uphi umnina wakho. ivuKhayini uthi ndingumgcini umnina wam na andingumgcini wakhe. Ngamanye amazwi ndimkhathalele ngantoni. Andilende kwenza naye umbuza kubani, andilende kwenza naye andimkhathalelanga. Wathi uThixo